Aku nga para kuma trabaho ko pirmi laha uma permi ko na ginhuna-huna ang pagtanong han akong uma waray iba nga pakabuhi sangli kablas permihin sa labi nag-aantos na lapermi mag-aano man kita kay mga pobre ay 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 pastilan ay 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 pastilan san mo daw la mahuhuman ang kakurian ay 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 pastilan san mo daw la matutuman ang hingyap hangatanan na kauswagan. Usa ako nga para kuma trabaho ko pirmi laha uma permi ko na ginhuna-huna ang pagtanong han akong uma waray iba nga pakabuhi sangli kablas permihin sa labi nag-aantos na labermi mag-aano man kita kay mga pobre ay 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 pastilan ay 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 pastilan san mo daw la mahuhuman ang kakurian ay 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 pastilan san mo daw la matutuman ang hingyap hangatanan na kauswagan.